chi o bod siwr i droi balŵn yn roced? Roced chwym sydd yn saethu a zoomio, mae fe'n lot o sport. Gofynnwch chi oedolyn i'ch helpu. A'r oll fydd angen arnoch chi yw cortyn, balŵn, gwelltyn a thap selo. Dwi wedi clymu'r llinyn rhwng y ddwy goeden yma fan hyn. Ond allwch chi ddefnyddio coed tu allan falle, neu hyd yn oed 2 gadair yn y tŷ. Rhowch y cortyn drwy'r gwelltyn fel hyn. Hwn fydd llwybr y roced. Dwi'n chwythu'r balŵn i fyny. Ond peidiwch â'i glymu. Dwi'n dal y balŵn yn sownd fel bod yr aer ddim yn dianc. Tapiwch y balŵn i'r gwelltyn fan hyn. Newch yn siŵr bod e ar ei hyd. Dyle cynffon y balŵn fod yn gwynebu yn ôl. Oce, chi'n barod? 3, 2, 1. Waw! Pan adawes i'r balŵn i fynd, nath yr holl aer rithro allan yn gyflym. A nath yr aer wthio'r balŵn ar hyd y llinyn fel roced.